Hello, muntina um nam mite jouse, lemna kahin nei kit un. Tuni nikho Olha nisim 31, 2024 a dia nikho achaina ahi toh lhonin, tukum sunga hiche channel hin support ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, ahung lhung ding kum thah a jong eihin tosot jom jing dingun, muntina um nam mite ho jouse henga taona le tepna kahin neiyin, hitoh lhon chun tuni nikho a din jong thusoh chom chom ho ana ngai kit tau hite. Tulai Kuki chate ichennau gamsung uva dia Christmas a kon boina tuni chana tanglouva achelhah jingna mun chu Saibol Post ahilouleh Tuichin Phaimol gamgi hi ahi jing nalaiyin ahi. Achesa phat in jong Meitei militant ho a kon attack ana um jingin, hijongle ana nailut thei deh pouvin, hiti ahi jeh chun lam chom chom a lunggel keng pumin, tuhin Meitei ho thujo Central Force, BSF le CRPF ho nasatah in atil un ahin sol un, alangkhat in nam numei hangsan ho jal in ana lut thei deh pouvin, chutia akinungle kit uleh, Meitei hon atou dia vaikon nahiu lou ham tin, lampi atingchah kheh un, eiho langa jong um theilou, anoi langa jong potdoh theilou ahiuvin. Hitobang dinmuna um ahi jeh uva hi, numeiten adalhah ji vang uva, hung thah kalkal kit ji ahiuve. Ajeh chu nasatah a pressure um tina ahin, hitoh lhon chun eiho lang numeiten jong pan nasatah a la un, tuni chana apan lahnau kithang-atpi umtah le munpi umtah ahina banun, tudap laitah a, sun le jan nailouva, gamhuna apan lahnauva kon hin, lunggel khat ahung kilangin, hichu ahile i movement u jong hi aganna thei pena, U-turn la a People's Movement in kikheldoh le, machalna le nam sunga kikhelna um thei diham ti hi, ngaidan ahung kilangin ahi. Nute ho hapanna jal in janlhah jong chun, amun langa kon ana suhdalhah kit un. Chule janlhah chun alhangsung le Saikul lhang langa numeiten jong, kithokhom hatna, ichen phanau gam jouse, eiho gam ahi tia, lunglen tah keng pumin alhang lhanga numei hon, ajan jan chun boina mun lang ana dallut un. Tuhin thalheng jep a um ahitah dan u thu jong akijan, lungmon jong aum lheh tan. Chule hibang phalbi dap laiya, insunga aji achate, chapang sen hin dalha a, gamhuna jan khovah a panla numeite ho jouse jong jana sangpen ipeuvin. Hiche kah la isuhmil lou diu chu, Saibol lang nasatah a iboipi jing lai uva hi, mun chom lang gam ngah ho ina lhahsam khah uleh, agom kom ahin lah thei u dinmun ahi jeh in, limgehcha duty bol a, chunga leng jong phatea vetlhih jing ding ahi ti jong, jaumtah a gam ngah ho henga ngailut tepna kahin nei kit ahi. Alangkhat a Saibol Post atupnau ajeh hi, eiho dia kichutmat tona suhtan ding chule, igamsung u adei phat phat a, attack ding le, adeh a tuthah a kichonlut, Tuichin Phaimol kho ho, nunglosah louna tei ding lungtup ahi kiti jongle kiseikhel lou ding ahi. Hijeh chun Napoleon in, "Give me a good mother, I will give you a great nation," ati banga, minu hangsan ho panlahna jal a bou, ilolhin thei diu ahi ti jong hi iphongdoh kit un. Nampin ilamjot dan u hi, hoilai ham ilhahsam nau ikimudoh lou uva, ikikhel nom lou uleh, ngahmun umlou twipi chunga kong kitol, hui le twi kinongin anonona a che tobang bep chu ina hikhah diu hi, lungset um le lainat umtah nam mite chu ina hikhah diu ahi. Jani kho chun CRPF Civic Action Program tohgona noi le Doctor Vipul Kumar IPS, Inspector General of Manipur le Nagaland CRPF Sector vetsuina le 133 Battalion CRPF Commandant Amit Kumar panlahna jal in Saikul Songpehjang Relief Camp muna thil chom chom relief a um ho le Thangkanphai khomi ho henga akum tam ho a din blanket, lekha sim chapang ho din battery puma solar study lamp, kichepna ding volleyball, volley net le adang dang kichepna ding ana homdoh un. Khosung lamkai ho le sepai lamkai hon jong kipa thu ana sei un. Hiche hin gamsunga kihetthemtona le kingailutna apunsah in, chule sepai ho le milham ho kah a kihetthemtona asosah in, hijeh chun jochana kithopina pe din jong Commandant pan phondohna anei in, kin gon chu lolhing tah in man jou ahi. Meitei pul jong thaneina jouse athingnoi ho Arambai Tenggol Meitei Leepun Valley Based Insurgency Group ho khut a aum jou a pat in hiti kisei le eiho sanga genthei jo Meitei u ahitai. Ajeh chu sum demand kithat u kiti hin phaicham sung hi alosuh ahi dan nitin agamsung uva thilsoh ho a kon het jing thei ahi. Ajeh chu alamkai pauvin thal alom lom a ana peh u le, tua hi mipi atamjo khut a thal aum tah jeh a, niseh boinan alo jing u ahin. Hitoh lhon chun achesa nisim 27 ni chun, Chingmeirong a um Cancer Hospital neipa in a hand grenade ana koi le, masanga jong hospital chom chom le doctor ho chung le a insung miteu chunga thilsoh dei umlou, gihna, engbolna le demand toh kiseina toh achelhah jingna chunga nasatah in alungkim lounau ana phongdoh un. Hiche hin namsung le society sunga doctor ho kipehdohna le mipi damtheina ho akhohsahna ho ija selouna ahin. Hijeh chun Association of Healthcare Provider India, Manipur Chapter in demna thuphon anei in, damtheina toh kisai a natong ho le a insung miteu bitna ding ngehna nei pumin hitobang hun ama chalona bol hon angah diuvin tepna anei un ahi. Hitobang inlhangte chonna hi eihon kihilna inei diu, nam a dia pankhomna le galmi a kon kihinsona le gam huhna bouva manchah mang din ikitem un chule, igamsung uva eiho dia phachom neocha cha ho le boltheina thepna hetna nei ho jong aphatchompi a ipan uva, asuhmah thah a ipan lou diu hi muntina um nam mite jouse achaina pen a ikitepna nom u chu ahi. Jani kho chun security forces hon Imphal West District sung thinglhang le phaicham chin ho search operation abolnauva, Sangai Sabi Road a 303 rifle modified kibol khat, sniper kibul khat le manchah chom chom jong ana mandoh un. Akiseipi thunei hon thal ho hoija hung kon ahi hetdoh ahina din kholna jong ana nei ngal un ahi. Tuni khoa dinga gamsung thusoh chom chom achomlam thei pena ihin phondoh theiu hichan chu hitante.